So, kalian lagi nyari keycaps untuk upgrade keyboard kalian? You've come to the right video karena hari ini Press Play akan reveal 5 new keycaps yang bisa dibeli sekarang juga. Let's take a look. So, first keycap, kalau kalian tahu, kita pernah jual Mario keycaps yang temanya itu orange dan cream seperti ini. Nah, itu pun udah restock ya. Dan kita tambah baru temennya Mario ini, yaitu Wario and Bowser version. Jadi, Wario and Bowser version ini, dia fontnya sama tetap seperti kayak 8-bit begitu. Tapi modifiernya instead of orange, dia tuh kekuningan atau gold begitu. Dan beberapa accent keysnya, stylized keysnya itu ada perbedaan. Seperti kalau yang Mario itu stylized keysnya di M dan L for Mario and Luigi. Kalau di Wario ini, stylized keysnya ada di W. Jadi W-nya kuning seperti ini, W for Wario. Nah, spacebar-nya juga ada Bowser instead of Mario, kalau nggak salah yang di Mario ya. Dan shift-nya juga ada sedikit beda. Dan yang favorit gua nih, di accent key yang backspace ini dia warnanya keren banget, warna purple-nya seperti ini. Dan ada perbedaan juga sedikit di escape key-nya ini ya. So, untuk Wario / Bowser dan Mario keycaps, dia akan datang dalam packaging seperti ini. Jadi cukup ramping dan gampang di-unpack. Dan untuk keysnya sendiri, dia itu total 108 keycaps. Berarti dia hanya muat untuk standard size keyboard ya. Jadi full size keyboard, TKL keyboard, dan 60% keyboard harusnya muat dengan ini. Tidak termasuk 1.75U shift key. Untuk spek yang komplitnya, kita langsung lihat aja di bagian sini. So next, kita ada satu keycap yang temanya cukup unik, yaitu Ukiyo Sea Waves PBT keycaps. Nah, ini temanya itu seperti ada Japanese Ocean atau Japanese Seas. Makanya accent keysnya itu ada tsunami-nya atau painting-painting ala Jepang zaman dulu itu. Dan ada bendera Jepangnya juga, ada whale-nya juga. Dan yang gue suka tentang keycaps ini adalah color palette-nya yang benar-benar calming atau menenangkan lah. Jadi dia tuh warna-warna coral, ada pink-nya, ada seafoam green-nya. And ada beberapa stylized keys-nya, ada ikan-ikannya di sini. So, untuk keycap ini ada satu mousepad juga di Press Play yang gua rasa cocok banget guys. Karena ini nama mousepadnya itu kalian harusnya udah tahu, Seafoam. Jadi dia tuh satu tema dan juga satu tema warna dengan Ukiyo Sea Waves keycaps ini. What do you guys think? Let us know in the comments what you guys think. So, untuk Ukiyo Sea Waves keycaps ini, dia itu standard size 108 keycaps. Jadi dia sama seperti Mario tadi, fits full size keyboard, TKL, dan most 61 key keyboard. Jadi dia tidak termasuk 1.75U shift key. Nah, untuk spek lebih komplitnya, kita langsung nyimak aja di sini. So, keycap number 3. Kalian kalau udah follow Press Play lama, harusnya nggak asing lagi dengan keycap warna ini. Karena ini sempat ada di Press Play, tapi kita sempat sold out. Dan sekarang kita restock lagi with a new twist. Jadi ini adalah Rust V2 Single Shot PBT keycap. Nah, paduan warnanya itu dia menggunakan charcoal dan orange dengan alpha keys yang seperti cream atau retro. Nah, ini paduan warna yang cukup populer di dunia mechanical keyboard. Tapi sejauh ini kita nggak pernah lihat ada yang menjual dengan shift 1.75U shift ini dan 3 tombol 1U di bawah ini, Ctrl, Alt, dan Fn. Sampai sekarang guys. Karena kali ini kita restock dengan adanya 1.75U shift key dan Alt Fn Control 1U yang bisa masuk dengan keyboard layout yang kurang standar atau kurang yang lebih langka ya, seperti contohnya Voyager 68 atau 84 key keyboard lainnya seperti K2. Sama one extra thing guys, kalian bisa lihat di sini, kalian juga akan dapat one extra 1.25U key untuk Press Play logonya. Dan kali ini Press Play keycapnya instead of waktu dulu itu kita pakai putih, kita sekarang pakai charcoal grey juga biar masuk setema dengan si Rust V2 ini. So, tadi gue udah bilang ini akan include beberapa extra keys, jadi dia tidak 108 keys ya, dia tuh 108 tambah 1, 2, 3, 4, 5 keys. Spek lengkapnya kalian juga bisa simak di sini. So guys, untuk keycap terakhir yang kita mau reveal,
Sama juga seperti Rust V2, kalian harusnya tidak asing lagi dengan model yang ini. Karena ini sempat kita jual juga di Press Play dan sempat sold out. Kali ini kita restock lagi dengan upgrade yang cukup signifikan. Ini adalah Pudding Double Shot PBT Keycaps by Press Play in black and in white. Nah, untuk kalian yang nggak tahu pudding keycaps itu apa, kita praktekin dulu. So, pudding keycaps itu perbedaan dari keycaps biasa adalah kalau pudding keycaps di sampingnya itu ada translucent atau sedikit transparan, guys. Nah, dia jadi membentuk seperti namanya ya pudding. Nah, fungsinya itu RGB yang menembak dari bawah, dia terpental ke seluruh direction. So, as you guys can see in the video, RGB-nya kelihatan lebih vibrant dan kelihatan lebih terang jauh, guys. So, mungkin kalian pikir apa spesialnya pudding keycaps kali ini dibanding pudding keycaps yang lain atau pudding keycaps yang pernah kita jual dulu. Nah, untuk pudding keycaps ini kita ada melakukan dua major upgrade, guys. Yang pertama itu adalah kalau kalian take a look closely di font untuk pudding keycaps yang baru ini dan kalian compare aja deh dengan yang pudding keycaps yang lama, guys. Kalau kalian lihat lebih close lagi ya, untuk pudding keycaps yang lama, fontnya itu masih ada gap atau masih ada ketidaksempurnaan di beberapa legendnya, seperti di R key, seperti di A, seperti di yang paling mencolok ini di B biasanya, guys. Kalian bisa lihat fontnya itu sedikit gaming atau sedikit kurang elegan lah. Ada gap-gapnya di tengah-tengahnya ini. Kita bandingkan, guys, dengan pudding keycaps kita yang baru sekarang. Sekarang fontnya itu semua udah closed lettering, alias lebih elegan dan lebih rapi. Kita lihat bandingkan dengan keys yang kayak gue bilang tadi. Pertama di R key, kedua di A key, D juga tadi ada gap ya sebenarnya. Dan kalian lihat di yang paling ketara ini di B. B key-nya sekarang udah close semua dan dia lebih rapi, guys. Dan ini seragam ke semua keycaps untuk pudding keycaps kali ini. So, itu major upgrade pertama menurut kita ya. Jadi keycapsnya lebih elegan dan lebih enak dilihat lah, lebih minimalis. So, untuk major upgrade number 2, guys, kalian lihat untuk demo hari ini kita pakai Voyager 68. Banyak dari kalian yang feedback ke kita bahwa susah banget cari keycaps untuk Voyager 68 ini karena nggak hanya perlu 1.75 U shift key dan 3 1U key ini yang Alt FN control, tapi kalian juga harus cari keycaps di row terakhir ini yang page up, page down-nya itu row 1 and row 2. Sangat langka, guys, untuk cari keycaps yang ada page up, page down-nya itu mengikuti layout Voyager 68 ini. And that's why, guys, untuk rilis pudding keycaps kali ini, kita nggak nanggung-nanggung lagi, kita rilis semua 143 keys yang komplit untuk keyboard apapun. Jadi size-nya itu udah komplit. Nggak usah tanya-tanya lagi keyboard ini muat gak, keyboard itu muat gak. Pasti dijamin apapun keyboardnya akan muat. Nah, kita lihat aja, kita unboxing dulu nih. So, kalian bisa lihat ini akan terdiri dari 3 tray. Tray pertama itu cukup standar, ini mah nggak usah dilihat lagi ya. Standard keycaps. Kita lihat yang interesting itu yang tray kedua dan tray ketiga, guys. Untuk tray kedua, kalian bisa lihat ini udah berikut keycap puller. Di sini ada function key seperti biasa dan ada escape key juga. Ya, dan seperti biasa ini print screen bla bla bla. Nah, yang unik, guys, yang tadi gue bilang kenapa ini komplit. Ini udah ada ISO layout untuk enter key-nya. Udah dikasih shift key 1.25U ini. Dan kita lihat ke tray yang selanjutnya ya. Nah, ini adalah tray yang isinya tuh key size yang unik, guys. Seperti spacebar, kalian selain dapat yang 6.25U, ini juga dapat 2 spacebar ekstra yang size-nya beda-beda. Kalau nggak salah, ini ada 6.5U dan 6U deh kalau nggak salah ya. Nah, di sini juga bisa lihat dikasih Alt FN control yang 1U. Ini juga dikasih 2 1.75U shift key-nya. Windows key ada beberapa. Dan yang tadi gue bilang, guys, page up, page down-nya itu yang penting. Nih, kalian dikasih page up dan page down. Ada beberapa ekstra yang muat di row-row berbeda. Jadi row-nya tuh semua jadi rata, nggak ada yang renggang, nggak ada yang row-nya tinggi sendiri. And side note, guys, ini udah double shot PBT bahannya, jadi tidak akan berminyak dan fontnya tidak akan pudar. Dia juga shine through. Dan untuk spek lebih lengkapnya, silakan langsung lihat aja di sebelah kanan ini. So, itu aja untuk 5 new keycaps by Press Play yang banyak fitur barunya dan banyak upgrade barunya. Kalau menurut kalian yang mana yang paling atraktif nih? Mana favorit kalian? Apakah Pudding Black and White, Wario/Bowser, Rust V2, or maybe Ukiyo Seawaves? Let us know in the comments, guys, and tell us what you think. Nah, ini semua produknya udah available in shop. Langsung check out aja, link in description.
Dan jangan lupa like, share, subscribe video ini kalau bermanfaat. Dan follow kita di Instagram @PressPlayID. Itu latest news, updates, restock, new product semua di-update di situ. We'll see you on the next one. Good luck and have fun.